Amchaini khajani takhuk tai bukhuksong norokno bo koina muchungo YTF hayakaba bubagrani sengkrak chwng ha tai dophani bagwi choba khlaino tongo. Tai thwiyasak khlai party khlai tongya. Aboni bagwi chini obo party ya, chini obo wngkha chini dophani manthai sokthai sanna bagwi, chini manthai sokthai chini thinangni bwsa bwtwirokno chwng yok sama rwna bagwi chwng chini Maharaja, chini ha bubagra choba khlai tongo. O choba khlai Tipra Federation, Tipra Federation. Tini chini bike rally chengwi rijakha. Chini YTF ni luajimung bai Khumulwng acha kaisa bike. Chwng sob somoino ready tongo. Ready tongo. O bike rally o. Bike rally songchajakmani. Belai no hambai chini joto media rokno. Tini chwng oro Khumulwng Syndicate o kaisa YTF ni bwkhaktwi kaisa bike rally songchajakha. Tamni bai o bike rally hwnmale haising chini Honorable District President bo sai kwlangkha je chwng o amchaio bike rally wngmani karon tei chwng chini bwskangni je awareness chini public rokno chini tong kosong chini kusum kusum chai thanai chini bubagra bosong Tiprasa rokno twi kaisa chwng kaisa oro kaisa kuno peaceful ni bisingtwi je bwskango kaham kwrwng khe jotono o Khumulwng Tiprasani Khumulwng Tiprasani bisingtwi kaisa unity kaisa spread khaina nai tongo. A unity a thansani o rally hai se. Aboni bagwi oro tini kuno wngyawi oro tini just violence wngyawi oro kaham khe peaceful rally khaijaknai just Khumulwng complex headquarter o joto jaga o je oro je tongmani. Chwng oro phaijai tabuk chini joto warriors rok. Naidi sob somoi no chini bwskangni lamani bagwi borok sob somoi ready tongo hai se. Within just a one day, salsani bisingtwi no chwng o bike rally songjakmani tini jotono ready wngwi tini jaga jagani chini joto YTF rok tini oro ready wngwi borok jotono phai tongo bwskango. Tamni hinba chwng naio Khumulwng tong kwchang tongnani wngthung. Bwskango oro kebo oino dol khaiwi, oino kisisa biyang biyang khaiwi oro jeta violence srishti khaimano twi abo YTF sob somoi bwskang agugwi amo hai rokno mwthangna bagwi chwng sal brum brum tiyar tongo hai se. Abo tini simiya, khwna simiya, sal brum brum no chwng ready tongo hai se. Karon chwng naio chini o Khumulwng amchaio Takarjola, Mandai amo hai kwrwng kwrwng jagao je gana gini je tongma jagao o jaga amo hai violence wng tongkha hwnkhe violence kebo hamjakya hai se. Kintu amo hai wngnani thangwi tongkha hwnkhe ang koinai amo hai jara jara borok tongnai rokno amo haino totally stop khainani wngthung. Haiya hwnkha khe jotono bahan bwthwini borok kebo siring tonglai malai glak hai se. Amo bagwi chwng naio norok jotono saimano public ni mokolo tongo media ni bisingtwi bo saimano jephru Tipra Motha ADC o government form khai phuru simi violence bwswk joratwi wngkha, bwswk joratwi wngya abono norok jotono nukha na hai se. Abono baino chwng omo hai violence rokno chwng naiya. Chini mul manthai, chini je naikol naharmung bubagrani bisingtwi Greater Tipraland yakaba constitutional solution Tiprasa nani abo chini main focus. And YTF sudu political party simiya, chwng socially bahaino chwng public no chwng joto juk je mansak chwng help khai tongo hai se. Am bagwi jekunu somoyo public ni ba chini Tiprasa ni jekunu wngkha khe ah jaga YTF bachao hai se. Abo norok jotono sai mano. Aboni bagwi chwng tini oro peaceful bike rally khainai, peaceful bike rally khaimani bisingtwi thok thok ya oro mai khopsa chalai chwng oro khuruk lainai. Bike rally ko je tabuk chwng o thaini simi no, Syndicate ni simi thangwi yang Joy Gobind tike thangwi Joy Gobind ni simi phaiwi park twi phaiwi yakho thangwi teisa ongko phaiwi, Dosram twi thangwi teisa oro phaiwi mai chaphainai pailainai. Hambai.